typical amount of loud and low passes. What are you doing? passes.